so fast. Cross us, nigga, so nice. So fast, it's a full-time beat. Você é trouxa? Você já não é trouxa? Tá bem? Olha para mim aqui, trouxa. Seigneur, mets la suppression pour le jeu. Pour le jeu, Jules. Seigneur, pour le jeu, tu mènes, mais mets la suppression pour le jeu. Pour le jeu.